Kafai ko to te mata o te la, ko kese foki te natula o te moana. Nisi ko fagota, kae ko saeaka foki nisi, kae ko nisi ko moe. Penā foki a ana mo te taulasiga o tatou, io me ko nisi o tatou. A te sana po se faiva faigofie me ika ko moe. A ko te fakalavelave la, te sana po ka mafua mai ei te lasi o ika ka faikagina. Tena uiga ka mutana ika e fanafanau o fakafoki te maumea ki te papa. Aso mua e fakaaoga mo likau lava mo faika. E mafai faeloa ne tatou o faika a ika ki uta. Kae ona ko isi ne vaega moli kolā e mafai fakaaoga i lalo i te tai, ko mafai ne tatou o uku ki koga poko atu o sana ika kolā ko moe. Ko iku ei tatou ki te sana o ika kolā lasi kae ko tau foki ki te fanafanau. Ko gasolo loa o mutana ika o te papa, maise loa ika tāua konei pelā mo ulafi. Telā e lasi ki tena aoga ki te tausiga o fale nofo so se mea ola i te tai. Se a te mea tau o fai ne tatou? E fakamalosi te tautali o tatou ki tulafono ke tapu te sana o ika i po. Kafai la seai se tulafono ki te sana ika i po, ka mafai o lasi te faika ne tatou a ika. Ko tena uiga, ke faika fakatau mo te lava o te kāiga. Kae ke se faika ne tatou a ika kolā e tāua kae aoga ki kogatai o tatou. Uke a ika, ola lei tatou.